лорде дезаш долчу декхарах декхар да, тахана мар иза вале, шен сесагаца цунна долуш долу гӀуллакх а, шен дезалашца гӀуллакх а, сесаг иза вале, шен маьрца долуш долу гӀуллакх. Иза вай санна дуьйцу. ХӀана аьлча дуьне тӀе валла хьалха укх къаман юкъе хан доццуш беса, саг етар яхаш долу хӀума чӀогӀа даьржа а вайна юкъе. ХӀинца хийла атта де дӀадодац, я хьатӀавена хаьтта, я телефон тӀехь хаьтта, саг етача, кхозза вӀаш тӀехь-тӀехь аьлча, кхозза етар да иза, цхьа етар да иза, юха йоале некъ ба суна иза, некъ бац суна иза, бераш хьанеца хила деза, йитача сага фу доху, или кхалсаго хотту, со йитачул тӀаьхьа марагара хьан фу доху суна, тӀаккха саг йита ца хилча хеттарг мичад уьш мо хаттарш. Дуьне тӀе, дуьне тӀе, и къам, история этого народа. Хьан тахана массо нах, саг хьайоале, дукха ха яьллехь. Дукха ха яьннараш а, дезал кхийначул тӀаьхьа мар-сесаг къасташ, сел чӀогӀа даьржа хан дац вайна. ТӀаккха цудухьа дама хьанца яр цкъа, яр дийца дара аьнна, кхы хӀума толлуд мичад, хӀета хайча дика да сага, цхьанне пайда эцача, цхьанне вонах, цхьанна сага пайда баьлча дика да. Цудухьа лоцца, иштта ха ца йоаеш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ирсашца мишта хиннав, нахаца мишта хиннав, дезалца мишта хиннав, малагӀа гӀуллакх да цох даьллар, малагӀа декхараш да, мара тӀехь долуш долу декхараш, сесага тӀехь долуш долу декхараш, лоцца белгалдергда вай. Дала йоху Къуръан чохь: «فإذا بلغن أجلهن», нагахь санна шайн ханаг уьш кхаьчча, уьш ханаг кхаьчча фу яхар да, саг йитай оаш, ражаӀат де йиш йолуш, юха ерза йиш йолуш, цкъа йитача я шозза йитача, юха ерза йиш ма йий, аса хьежаш яхаш йолу ха йисте яллехь. Аса же юха ерза йиш йолуш йолу ха, аса Ӏиддат йисте доллучу хана, «فأمسكوهن بمعروف», нагахь санна оаш иза юхабоалабой, йоху Дала, шо юхаберзабе дохкий, шо уьш совцабе дохкий, шо уьш бутт дохкий, шоашта дикачу наькъаца царна совцабелаш йоху. То есть шо даха дохкий, дикачу наькъаца царна дахалаш. Царна футтаре е аьнна ерзае иза, царна зе де аьнна юха ма ерзае иза, шоашта юкъе барт бе аьнна, хозачу наькъаца царна царца ваха аьнна юха ерзае иза. Я дикачу наькъаца царна даха, «أو فارقوهن بمعروف», я дикачу наькъаца царна къаста царах, йоху Дала. Шо къасте хоза къаста, шо дахе хоза даха. ХӀана аьлча бусалба саг иштта хила веза. Хьо къасташ вий, хьо хоза къаста. Нагахь санна кху барт ца товш хул ма хуьлий, пайхамар заман чохь саг йита меттигаш хан ма хинний. Цудухьа хьайн вахачарна хоза ваха, хьайн къастачарна хоза къаста. Кху дикех амар мишта хургда, кху дикех хьехар мишта хургда. «وأشهدوا ذوي عدل منكم», тешаш оттабелаш, йоху Дала. Нагахь санна аша юхаберзабечу хана ши теш оттавелаш, «وأقيموا الشهادة لله», аса тешал, Дела дуьхьа тешал оттаделаш, тешал де аьнна шийга хьавена волуш волу, шийга тешал де суна аьнна хьавена хьоьга аьлча дӀавахий, тешал де, тешал оттаде. «ذلكم يوعظ به», иза цу хӀуманца царна хьехар ду шуна, йоху Дала, «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Делага, къематденга иман долуш волу саг. Делага, къематденга иман долуш волу сага аз дӀадеш долу хьехар ду шуна, йоху Дала. Шоаш дахачу хана дика даха, шоаш къастачу хана дика къаста. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا», Делах кхера волуш волу саг АллахӀо махраж, махраж яхар фу яхар да, цунна цхьа готто цуьнга йогӀий, цу чуьра аравала меттиг, выход ергья цунна, йоху Дала. Абу ХӀурайрата йоху, Элчано аьлла йоху: «استوصوا بالنساء خيرا», кхалнахаца дика хилалаш, аьлла цо. ХӀана аьлча, «فإن المرأة خلقت من ضلع». ХӀана аьлча, иза кхалсаг пӀенах кхелла иза. Адам-пайхамар пӀенда бий, цох кхелла цуьнан сесаг Хьава. «وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه». ТӀаккха цу пӀендагахь эггара гомах йолуш йолу йист, дакъа малагӀа дар да аьлча, лакхера дар да, пӀенда йисте болу меттиг цига хьасотта, иштта сатта ба иза. «فإن ذهبت تقيمه كسرته». Нагахь санна хьо иза пӀенда хьо нийса бен отте, йоху Элчано. Оцу хьо хьан нийса бен отте, кагбен бан Ӏа иза. ХӀана нийса лугу мучуб, хьуна чӀогӀа йолуш йолу тӀехк мишта нийса ягӀа, хьан кагъян Ӏа иза хьо нийса бен отте. «وإن تركته لم يزل أعوجا». Нагахь санна Ӏа иза юьтий, иза пӀенда Ӏа бутий иштта гом болуш, шен болчу беза гом болуш бусалба бу хьуна иза. «فاستوصوا بالنساء خيرا». Цудухьа кхалнахаца дика хила, йоху Элчано. Иза фу яхар да аьлча, иза кхалсаг шен хӀума доцуш яц, шен гӀалат доцуш яц. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен исташца цхьацца меттиг нийса Дала иза бахьанца аяташ Ӏадоссадаь. Нагахь санна шо дахе, даха, йоху Дала. Шун даха безам биций, шол дикех бараш. Иман дилла болуш, бусалба болуш, ламаз а деш, марха а кхобуш, Делах кхераш, маьре баханца болуш хьалхах. Мехкарий болуш, тхьовра маьре баха ханна, иштта, иштта, аз кхалнах хьаболабелла бу сайн пайхамара, йоху Дала. Шун когаметта. Шу дӀадаьлча, сан когаметта шул дикагӀа барж лургба ас цунна. Иза фу яхар ду? То есть цхьана доцуш хуьлу кхалсагаца. ТӀаккха хьуна мала дезар хӀун дац, йоху пайхамаро. Шен оамал тӀехь хӀета саг ваг вац. Кхалсаг шен оамале. Иза пӀенда дехьа хьо нийса бен эттача каг бен бац ас. Иза кхалсаг массо а долчу хӀуманагахь хьо иза шен оамал тӀера хьо яхка оттий хӀума хӀун дац хьан, йоху элчано. Цудухьа дика хила цаьрца, аьннад элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.